Yeah, cɛ yɛ nɛr, cɛ yɛn diaal nɛr. Cɛ yɛ nɛr Bol, Bol Kodɛŋ. How are you, brother? Cɛ yɛ nɛr George Stephen. Cɛ yɛn diaal nɛr. It's been a long time. Ma mal yɛn mal kɔ. Gua ala yɛn ɛ ti ci ben tɛnɛ bä mɛn go̱o̱rɛ latdä ba kutok. Bi te tha̱a̱ŋ nath lɛ lɛ ben kɛ jɔak bi kɛn lɛ ben, bi kɛn lɛ ben jek. Ya cɛ yɛ nɛr Tut. Cɛ yɛ nɛr, cɛ yɛ nɛr. Kɛ nhiam dee my condolence. Dee wä kä gaat maar kiɛ nyiee maar diaal tin te kä Ethiopia. Tin dɔ̱ŋ ci tekɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ tin ci yiëëdiɛn cɛ jiɛn. Dee jɛ lɔaacdä dee wä kä yɛ. Ci nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Duundɛ nan. Ci nɛr Gatdɛŋ, ci nɛr, ci nɛr Rose James. Cɛ yɛn diaal nɛr, cɛ yɛn diaal nɛr, cɛ nɛr Elizabeth, cɛ nɛr Nyamugua, cɛ nɛr Gatdɛŋ. Gua ala wä ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ŋa̱c dhɔran thɔŋ mi tëëkɛ riɛk. Ci gaat kɔn cikɛ tekɛ riɛk. Kɛ riɛk mi go̱o̱r kɔn diaal ci riɛk mi ro̱ŋ kɛ kɛ la kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ mi wee wä gɔaa ɛ bi kɛn ɛ la̱t kɛ gua̱a̱dɛ bɛ gɔaa kɛ kɔn diaal. Mɛ ji̱ ram mi te gua̱a̱ mi dɔ̱diɛn bɛ gɔaa kɛ ji̱. Kɛ ɛ dhɔaal mi ca dol kä mi ca mat. Ɛ do̱r ti ŋuan ti go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ kɔn, dee kɛ kɔn riɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mu kɔn jal kɛɛl, bɛ gɔaa kɛ kɔn, mɛ kɔn ɛ ti nanan ɛ ti. Ɣän cien bi ruac mac, thil ti ŋuan ti bä lat kɛ kɔn diaal canɛ liɛŋ kä canɛ kɛ ŋa̱c. Duunda ɣöö raan mi ti rɛy nath kä dɔ̱ŋ tëë mi ci tuɔɔk cäŋ kä dɔ̱ŋ la ruac ni wän la guic kɛ jɛ wän ɛ kä ŋaŋ mi thilɛ jɛ kɛn ben ɛ dɔ̱ŋ tëë mi nhɔk ɛ thi̱n. Dɔ̱ŋ dee a jɛn dee nööŋ ɔni. Ko ti diaal ci yɛn kɛ lat yɛn i̱ den ci ruac kä social media kɛn guäthkiɛn. Mi cäŋ ka̱n ben bä dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Ko mi ji̱ raan mi te kɛɛl kɛ naar, kä bɛ ken ci jɔɔc gua̱a̱m mi ci duɔɔr tuɔɔk thi̱n. La guic kɛ jɛ ɣöö nɛn dɔ̱ŋ, ci jek ɛ bec. Ɛn ba ko bɛ ben jiök ɛn ɣöö jek jɛ bec ɛ min ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran thɔŋ mi. Kä dee gaan maar kɛ nyiee maar kɛ gua̱n ni kɔ kiɛ man ni kɔ tin ci tetdiɛn cuɔ̱ŋ nhial kä ɣöö dhɔal cɛ bec. Ɛ a latkɛ dee jiök ci duer. Ci duer ɛn ɣöö dee raan ŋuaŋ ɣöö dhɔal ki ciandu kɛ ɣä jiäkni ciaŋ. Ca ku pay lo̱k. Cuɔ̱ŋ kä yɛ. Kä bi Kuoth yɛ bo̱th thi̱n. Ɛn go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ thok mi dɔ̱diɛn. Kä thok ɛmɛ dɔ̱ŋ bi liŋ gaat ti la gaat Gaa-jaak. Kä tëëk ti tɔt ti go̱o̱r ɣä bä thiec kɛ kɛ. Kɛ ɣöö thokdan ca kɛɛr a ɣɔt ala ɣä ca ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan. A tëëk ti tɔt ti bä lat. A kä tɔ̱tɔ̱ thok ɛmɔ la yuɔth jɛ gua̱a̱m mi ti kɛɛl yɛn ɛ enemy du kiɛ ram mi gua̱n gaakdu mi ti kɛɛl yɛn jɛ. Kä go̱o̱ri jɛ ɣöö tëëk mi dɔ̱ŋ dee yɛn a lat kä cɛ bi liŋ. Bi go̱o̱r ɛn ɣöö bi ruac kɛ thok ɛmɔ. Ɣäl ji̱ jɛn cä bäl ji̱ jɛn kä pel ji̱ jɛ bɔl ji̱ jok. Kɛ ɣäl ji̱ jɛn göl ji̱ jɔ yuɔt thɔl ji̱ jɔ pɔl ji̱ juɔt. Ala wä yɔ bä la wa lat bä kɛ thok a wa̱i̱ni bia pälikä. Ala yɛl ji̱ jɛn dial ji̱ jɛn ciaŋ ŋal ji̱ ja̱ jɛn kul ji̱ juɔc cɛ tɔl ji̱ juɔc kä gɛl ji̱ jɛ bɛl ji̱ jɛ. Ca bɔl ji̱ juɔc ca kɛl ji̱ jɛ bɛ nuɛl ji̱ jɛ tec bäl ji̱ jɛ ni ciɛl ji̱ ji̱ŋ. Kɛ nuɛl ji̱ juɔc ɛn tɔl ji̱ juɔc dɛ thɛl ji̱ jɛ kä gɛl ji̱ jɛ. Kä a bɔl ji̱ juɔc. Ɛn täl ji̱ jäth dɛ nil ji̱ ji̱t kuäl ji̱ juɔ̱n. Ɛn täl ji̱ jäth dɛ döl ji̱ jɔ̱ ɛl ji̱ jäth dɛ dɛl ji̱ jɛ. Kɛn dɛl ji̱ jɛ cikɛ thul ji̱ juk kɛn dɛl ji̱ jɛ kuäl ji̱ jɔ̱n dɛ nil ji̱ ji̱t. Dɛ nil ji̱ ji̱t dɛl ji̱ jɛn. Ala kɛl ji̱ jɛn cikɛ al ji̱ jɛ buɔl ji̱ jɔ ci kɛn a kɛl ji̱ jɛ kɛn nuɔl ji̱ jɛ ɛn tɔl ji̱ jɔ. Ɛn täl ji̱ jɛ ɛmɛl ji̱ jɛ dɛ nyul ji̱ ju a buɔl ji̱ jɔ. Kä bäl ji̱ jɛ dɛ kal ji̱ jam ti ko̱l ji̱ jɔ kä nal ji̱ jɛ a nuɔl ji̱ jɛ. Kä a buɔl ji̱ jɔ ɛn täl ji̱ jɛ ɛmɛl ji̱ jɛ. Kɛ kɔl ji̱ jɔ ŋo̱l ji̱ jɔ. Dee kɔn nɛl ji̱ jɛ kɔl ji̱ jɔn dee kɔn kɛ luel ji̱ jiök kɛ yöl ji̱ jiök kɛnɛ kuäl ji̱ juɔ̱n ti cal ji̱ jam. Ki dɛl ji̱ jɛ kɛn dɛl ji̱ jɛ mɛl ji̱ jɛ cikɛ thul ji̱ juk. Kɛn kɛl ji̱ jɛ yil ji̱ ji̱n dee yöl ji̱ jiök. Dee kɛ ŋul ji̱ juɔ̱n. Dee nɛl ji̱ jɛ kɛl ji̱ jɛ jäl ji̱ jak kä gɛl ji̱ jɛ bɛl ji̱ jɛ. Nɛl ji̱ jɛ kɔl ji̱ jɔn cikɛ a buɔl ji̱ jɔ ci kɛn a kɛl ji̱ jɛ. Ɛn täl ji̱ jɛ ma rual ji̱ jɔ a kɔl ji̱ jɔn. Kä dɛl ji̱ jɛ kɛl ji̱ jɛn cikɛ thul ji̱ juk ɛn täl ji̱ jɛ mɛl ji̱ jɛ. Kä thilɛ kuäl ji̱ juɔ̱n mi dee kɛl ji̱ jɛ cal ji̱ jam. Kɛ kɛn yɛl ji̱ jiɛn dee yöl ji̱ jiök dee kɛn ŋul ji̱ jiök dee kɛ thöl ji̱ jiök dee kɛn nɛl ji̱ jiɛ kɔl ji̱ jɔn dee kɛn wut thöl ji̱ jiɛ kɛ dɛl ji̱ jiɛ mäl ji̱ jiɛ kiɛ kuäl ji̱ jiön mi dee cal ji̱ jam. Ɛl ji̱ jiɛn bäl ji̱ jiɛn ɛn gual ji̱ juath ɛ bɛl ji̱ jiɛ ti nɛl ji̱ jiɛ kɛ gul ji̱ jiök rul ji̱ jup ti thol ji̱ jiɛ yöl ji̱ jiök. Mi ji̱ ral ji̱ jam mi kɛl ji̱ jɛ mi nhɔl ji̱ jɔk ruɔl ji̱ jɔk di gal ji̱ jam nuɔl ji̱ juɔk di yɛ luɔl ji̱ juɔk. Köl ji̱ jiɔk mil ji̱ ji̱. Di ɣäl ji̱ jɔk di yɛ yɔl ji̱ jɔk. Cɛ thil ji̱ ji̱ nyi mal ji̱ jam kɛnɛ gal ji̱ jam mal ji̱ jam. Mil ji̱ jɛ ci tuɔl ji̱ juɔk kä dhɔl ji̱ jam dal ji̱ jam. Gul ji̱ jiök luel ji̱ jiök dul ji̱ jiök. Thank you. Thanks for sharing. Ɛ jɛl ji̱ jɛn mäl ji̱ jɛn cä bäl ji̱ jɛn kɛ ruat ji̱ juac ɛ muɔl ji̱ jɔk kɛ ɣäl ji̱ jɛn gol ji̱ jɔk luel ji̱ juɔk kä gal ji̱ jɔk ti kɔl ji̱ jɔn ti täl ji̱ jɔk kä yil ji̱ ji̱ thol ji̱ juɔk pɛl ji̱ jɔk dee kɛ luel ji̱ juɔk. Ɣän ŋal ji̱ ja̱c ɛn thol ji̱ juɔk ɛ mäl ji̱ jɛ i̱ thal ji̱ ja̱c ciɛ bi ŋal ji̱ ja̱c bat tëëkɛ ral ji̱ ja̱c bi ŋal ji̱ ja̱c ɛn thol ji̱ juɔk ɛ mäl ji̱ jɛ. Ni ɣäl ji̱ jɛn ca pal ji̱ ja̱c ruel ji̱ juɔc kɛ gual ji̱ juɔk mɛ bäl ji̱ jɛ ɛ lɔl ji̱ jɔŋ. Ci ji̱ nɛl jiɛ nyan dɔl ji̱ jɔw. Jil ji̱ ji̱n thil ji̱ ji̱n nyamal ji̱ jam lɔl ji̱ jɔŋ tal ji̱ jam. Ci ji̱ nɛl ji̱ jiɛ nyɛ yɛl ji̱ ji̱n rɛl ji̱ jiɛth. Ɛ jɛl ji̱ jɛn ɛ mɔl ji̱ jɔ ciɛ mal ji̱ jaan jɛn duɔl ji̱ juɔp ɛ mɔl ji̱ jɔ ɛ jɛl ji̱ jɛn bäl ji̱ jɛn ɣäl ji̱ jɛn rɔn pel ji̱ jɛ bɔl ji̱ jok. Kɛ ɣäl ji̱ jɛn gol ji̱ jɔ luel ji̱ jɔk dul ji̱ ju. Ci mi tɔl ji̱ jɔt ɛ mɛl ji̱ jɛ ci tɔl ji̱ jɔk kä gal ji̱ jɛ kɔl ji̱ jɔn. Kɛ ŋäl ji̱ jɛ kɔl ji̱ jɔn gal ji̱ jɛ kɔl ji̱ jɔn dɛ al ji̱ jan iskul ji̱ ju dɛ dɔl ji̱ jɔn ɣäl ji̱ jɛ mal ji̱ jɛ. Nɛl ji̱ jɛn täl ji̱ jɛ pil ji̱ jɛ kɛl ji̱ jɛn ci bäl ji̱ jɛn täl ji̱ jɛ kɛ mäl ji̱ jɛ ɛ nɛl ji̱ jɛ. Gal ji̱ jɛ täl ji̱ jɛ kä gɛl ji̱ jɛ bɛl ji̱ jɛ thil dɛ dɔl ji̱ jɔn rɛl ji̱ jɛ dɛ dɔl ji̱ jɔn rɛl ji̱ jɛ ɛ mal ji̱ jɛ kɛ ɔ dɛl ji̱ jɛ. Täl ji̱ jɛn kɛ bil ji̱ ji̱th kɛ nɛ tal ji̱ jaŋ. Kä ji̱l ji̱ ji̱n di nyiel ji̱ ji̱n kɛ ral ji̱ jaŋ mi tekɛ mal ji̱ jac kɛ tal ji̱ jaŋ. Ci dee nyiel ji̱ ji̱ kɛ ral ji̱ jaŋ mi tel ji̱ ji̱n kɛ tal ji̱ jaŋ. Ɛ ɣɛl ji̱ ji̱n kɔl ji̱ jɔn. Lual ji̱ juɔk ciɛ mal ji̱ jaŋ in lual ji̱ juɔk ciɛ mal ji̱ jaŋ in Ethiopia. Ala ɣöö jɛn mɔ go̱o̱r ɣöö bä bä lat kɛ yɛ. Dee jiök ɛn ɣöö ci lɔcdä tɛth. Cien bi jɛny ɛlɔ̱ŋ kä Facebook guamɛ. Cien bi jɛny cɛ yɛn diaal ner. Ɛ jɛn mi ji̱l ji̱ general ji̱ ja̱ mi göl ji̱ jiö di ciɛl ji̱ jiɛ mal ji̱ ja̱ luel ji̱ jiö köl ji̱ jiö mel ji̱ jiö. Kä yɛn nɛl ji̱ jiɛ dial ji̱ jiɛ tɔl ji̱ jiö. Ɛn ni ral ji̱ jan. Ral ji̱ jan kɛnɛ ral ji̱ jan mi dɔl ji̱ jɔŋ kɔn nyul ji̱ jiö kɛl ji̱ jɛn bikɛ rɔl ji̱ jiö luel ji̱ jiö. Bikɛ ral ji̱ jan mi dɔl ji̱ jɔŋ bikɛ ji̱l ji̱ jiö kɛ yuel ji̱ jiö ɛn al ji̱ jiö pil ji̱ ji̱. Kɔ riɛl ji̱ jiɛk mɛl ji̱ jiɛk riɛl ji̱ jiɛk mi dil ji̱ dee lɔl ji̱ jɔ̱ŋ. Ci mi tɔl ji̱ jɔt. Mi wel ji̱ jiɛk ci kɔl ji̱ jɔn a luel ji̱ juäŋ. Kɔl ji̱ jɔn luel ji̱ jiɛk bikɛ yil ji̱ ji̱ jɛ lɔl ji̱ jɔ̱ŋ rɔl ji̱ jɔ̱ a mɛl ji̱ jiɛk. Bi kɔl ji̱ jɔn nɛl ji̱ jiath. Nal ji̱ jiath thur dal ji̱ ja̱a̱n kɛn dal ji̱ jiath. I don't know. Jal ji̱ ja̱a̱ŋ kɛnɛ bäl ji̱ jiäk, dee wäl ji̱ jiäk ti gɛl ji̱ jiäk. Jal ji̱ ja̱a̱ŋ kɛnɛ bäl ji̱ jiäk, dee wäl ji̱ jiäk gɛl ji̱ jiäk ti gɛl ji̱ jiäk. Ala ci kɛn a mat kɛn diaal a ɣöö bikɛ kɔn cäŋ jiäk. Cia lil ji̱ ji̱n kä wul ji̱ jut in dal ji̱ jan cia lal ji̱ ja gol ji̱ jot. Dhol ji̱ jot in nol ji̱ jot ti tekɛ tal ji̱ ja tɔl ji̱ jɔ bi kɛn jɛ nel ji̱ jiäk. Dee gol ji̱ jot gal wal ji̱ ja bol ji̱ juɔm pal ji̱ ja. Dee gol ji̱ jot a bulul ji̱ ju. How do you call this boy? Cikɛ gaat kɔn ci kɛn kɛ mention ti go̱o̱r kɛn kɛ ti ŋi̱c kɛn tekɛ title kä ŋi̱c kɛn ɣöö dee kɔn wëë kɛ kui̱diɛn. Ɛ kɛn ni nɛy tɔ̱ bi kɛn kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ gal wal ji̱ juak bol ji̱ juɔm pal ji̱ jaak kɛnɛ bulul ji̱ ju. Dhul ji̱ jɔ̱ mi dɔl ji̱ jɔ̱ŋ mi thil ji̱ jɛ kä thol pɛ, mi thil ji̱ jɛ kä thol ji̱ jɔ̱ piɛl ji̱ jɛ. Mi puɔl ji̱ jɔ̱ lil ji̱ ji̱th. Ɛn thil ji̱ jɛ mɛl ji̱ jɛ cikɛ bäl ji̱ jɛ kɛn dial ji̱ jɛ. Yɛ dhol ji̱ ji̱ mɔl ji̱ jɔ bulul ji̱ ji̱ thay mal ji̱ jɔ. A thil ji̱ ji̱ dhol ji̱ ji̱ mɔl ji̱ jɔ dhɛ wɔl ji̱ jɔ ti näl ji̱ jɛ. Kä dhol ji̱ jɔ ti dial ji̱ jan ti puɔl ji̱ jɔ lol ji̱ ji̱th. Kä thol ji̱ ji̱ kä i̱ thol ti kä Ethiopia. Kɛn gal ji̱ jat tɔl ji̱ jɔth ɛ nil ji̱ ji̱ ti göl ji̱ jɔth ɛ nil ji̱ jek. Kä cɛ gɔaa kɛ kɔn. Kɛ go̱o̱r kɛn mi dee kɔn wiee kɛ jɛ. Kɛn ni gal ji̱ jan mi dal ji̱ jan tëëkɛ luɔl ji̱ juɔt kä kɔl ji̱ jɔn. Kɛn gal ji̱ jat in dal ji̱ jan ti thil ji̱ juuth in thol ji̱ juuth piɛl ji̱ ja dee wuɔl ji̱ jɔn nil ji̱ jek. Ɛn thil ji̱ jek cɛ bäl ji̱ jɛn ɛl ji̱ jɛn go̱o̱r ɛ luɔl ji̱ juäk. Ɛn i̱ cil ji̱ jiɛk mi nuɔl ji̱ jɛ. Sorry. Tëëkɛ comment ti kuɛ interrupt. Ɛ jɛn ɛmɔ ala ɣä ɣän. Bä thuɔk ɛ guamɔ, cɛn bi wä kɛ tin diaal mi ji̱ ram mi kɛn ɛ liŋ bi ŋa̱c ɛn ɣöö min bä kɛ Facebook i̱ lɛŋ ɣöö. Mi ji̱ ram mi kɛn ɛ liŋ kɛ thok ɛmɔ. Tëë nɛy ti lat jɛ. Ci thok lak ti nɛy tekɛ thokdiɛn kä ŋa̱t ɛ. Thok ɛmɔni yuth ɛ Gaa-jaak. Lɛ ja yuth ɛ Gaa-jaak. Ŋäc kɛnɛ ɛ thokdiɛn. Dee lɔ wä yuth bä kɛ thok mi dɔ̱diɛn. La kɛ li̱eŋ nɛ wi̱i̱ a liŋ jɛ nɛ a liŋ kä Nyandɔw. La latdɛ jɛ kɛ thokdiɛn. So kualɛ kui̱c mi ti nɛ kɛ thok kɔn Gaa-jiök. Ɛ jɛn kualɛ kui̱c ɛni ɣöö ti nɛ kɛ thok ɛmɔni. But diɛw jɛ thokda kɛl kɔn ji̱ käny guamɔ, but yuth ɛ Gaa-jaak. Mi tëëkɛ mi lat kɛnɛ mi go̱o̱r kɛn la ɣöö duŋdiɛn dee kɛn a ruac kɛ jɛ. You know. Bi kɛn ɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ kɛn mɛn latdɛ jɛ. Nyandɔw la ruac kɛ thokdiɛn la nɛ la liɛŋä jɛ bä. Ko cärɛ mi la dɔɔk kɛnɛ ki la yual kɛnɛ. A cär mi kɛn a la i̱ tɛl jɛ mɛl jɛ i̱ ɣɛl jɛn ba lɛl jɛ ɛn dil ji̱n. But Gaa-jaak a la ɛ tɛl ji̱ jɛ mɛl ji̱ jɛ. Bi Lɔw wä lɛl ɣöö ɛ tɛl jɛ mɛl jɛ ba lɛl jɛ nɛl jɛ. Bi Gaa-jaak wä lɛl ɣöö ɛ tɛl ji̱ jɛ mɛl ji̱ jɛ. La ɣöö la cɛ rɛ mi Gaa-jaak kɛ la yuöl tɔnɔ. So ɛ thokdiɛn ɛnɔ I think teni jɛn kä kɛn döör kɔn da̱ŋ rɛw ti gɔaa kɛ ɣöö mi cäŋ te mi ci ji̱ gua̱a̱m ɔ yɛ raan kä guic jɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ duɔ̱m bi yɛ ruac kɛ jɛ kä dɔ̱ŋ bɛ jɛ liŋ. La yɛ ruac lär lär kɛ jɛ. Ciɛ kɔn mëë na mëë pith nɛy kɛ kɔn gaat ti tiɛt mi ci guic jɛ la ɣöö ko̱r cɛ yɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ. And then bi jiö canɛ ŋɔl ji̱ jɔc. Ɛ canɛ ŋɔc. And then bi yɛn ŋɔc bi bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ jiök inɔ cɛ rɛ kɛ body language mi ti gua̱a̱m mi cɛ riet go̱r. La cɛ ruac cɛ go̱r. And then bi tekɛ body language mi bia use yɛn group in yɛn do̱r cia rɔɔdu yɛn generation ɛmɔ kɛ any generation la tekɛ kɛ duŋdɛ mi jäl jɛ. And then ti yɛn kɛ plan dun yɛ ra lär lär ɣöö nɛnɛ ŋa cɛ ŋun na ko̱r. La tekɛ juac bi te nɛy la yieen kɛ juac wi̱i̱diɛn kɛ nɛy ti bi rɔ yieen kɛ bi kɛ bi kɛ rɔɔdiɛn kulɛ ŋic ɣöö nɛmɛ i̱ randa. Kɛ tɔ̱tɔ̱ la lat kɛ kɛ mëëdan ci raan wä ko̱r kɛ jɛn bi̱i̱dɛ mɛn bi̱i̱dɛ te ti lɛ kɛ rɔ wi̱i̱ a rit kɛ kɛ yɔw mi bi raan wä ŋa̱c nɛmɛ randɛ randa. Cäŋ cɛ tɛth bia kap kɛ bia ŋa̱c i̱ randun. You know. So kɛ ti la lat kɛ tɔ̱tɔ̱ mi ti na rɛy macakɛl i̱ ti ci teti. Kɛ thokdan ca ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Ca ŋa̱c, thilɛ wee ya ɣɔn mi dɔ̱ŋ dee rɔɔdu ku lɛl kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ, but it's not a secret, you know. It's a public. It's a public. But ɛ jɛn ɔ mi lat kɛ nɛ dial cɛ gɔaa wä nɛ dee. Di kɛ wä jiök wä nɛ mɛ jɛn ɛ lat, you know. Ɛn ba kɛ wä bi ben jɔŋ ni ji̱. I'm here. I'm here for you. Yeah, call me. Call me. I want to discuss something with you. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ala yɛn ɛ din go̱r ɔ bia yɔt kä. Cien yɛ bi nöŋ rɛc because cɛn go̱r ɔ nɛn ɛ ben a bɛ ruac direct. Thilɛ ti go̱r ɔ banɛ ban cop kɛ ti lat kɛ. Jɛn ɔ mi tuɔ, mi ci tuɔ guamɛ ca go̱r ɔ ba ŋɔak ba kɛ la raar. I̱ ci nɛy nɛmɛ lɛl kä ca nɛmɛ lɛl i̱ tämɛ nɛmɛ a lɛl kɛ nɛy kä na wen ni guamɛ wi̱i̱ a lɛl rɔɔdun inɔ. So you tell the secret. Guanɛ wä bi na yɔt kä bi na jiök nɛmɛ jɛn bänä bi nɛmɛ bɛ tuɔk kä tɔ. Kɛ telephone. Kɔn a ci lɛ lɛl ci mëë ci tuɔk kä duŋ na thɛrɛ dan la wa i̱ bia ra i̱ kua na ci tɛ piny ka guamɛ yɛn tɛth piny wi̱i̱ a guamɛ ma ci kɛ nyuɔth duɔp. I don't like that. A ca lɛ lat ala ɣöö bi na guäthkiɛn nyuɔth. Ɛ jɛn ɔ ji̱n ram mi ci rɔɔdɛ tɔ̱w jɛ wecdu. Don't do video, video la kɛ wa lath kɛ yɔ ci na thok ko̱r. Ki mi ko̱r ala pal piny. Ca ka lath kɛ guamɔ ni kɔ ba location du ba jɛ ŋa̱c. You can't do video. You can't call people while ti kä front line. Telephone bä wee wi̱i̱ mi yɔc jɛ tëëkɛ math kɛ mac. Kɛn diaal ɛn da̱mni kɔn ti da̱mni ti kɔn mɛni kɛn thaŋni ti kɔn. Tikɛ kɛ math kɛ mac dee mac cäŋɛ mac mi dee gɔl mi cɛ ri̱ŋ kudu yi wunɛ kä tikɛ thak dee rɔ ka̱p puɔ̱nydu. Kä te diaal ɛ tɔ̱ la ka ka̱m kɛ raar mi nyieny na. Ci bi jal kɛ. Bikɛ ka̱m raar kä mi ti waŋ ko̱r cɛ gɔaa wä nɛnɛ bi telephone ni bikɛ ka̱m nhial. Bi kulɛ focus kä ɣöö beri ni raan walɛ bi focus kä ɣöö jiök di yi ci ŋut te nɛn a kui̱c ɛmɛ. Tɔ̱tɔ̱ bia kɛ silent. Kɛn telephone ni tikɛ kɛ mask kɛn te diaal ti tikɛ kɛ mask guami ti guami te dɛy meni. Silent your phone. Wucɛ guami thiek ji̱ kɛ dee ji̱ nöŋ yuac. Kɛn gaat tɔ̱ nyieny yɛn kɛ kɛ meni kun wun tikɛ rɛy wec dee raan location ni dee track down. Dee ji̱ go̱r dee ji̱ jäk kɛ jɛ dee jäk ti yɛn kä area mɛ. Especially video ni cua ka yuacɛ kä ti waŋ ko̱r a duac kɛ kɛ tɛny tɛny ni kɛn mi ci kä you still. Ti ni kɛ gat a la ɣöö luäŋ na kɔ thuɔr cä gɔaa ma you not doing the job. You are not doing the job, my friend. Ci wä kɛ wa ji̱ näk kɔn wä nɛy go̱r nɛy ɣöö wi̱i̱ kɛ ɣöö bi raan wä näk ci nɛy wä kɛ ɣöö go̱r nɛy ni ɣöö ba ji̱ wä näk. Go̱r nɛy ni ɣöö bi wä näk ni raan mi ci wä la̱t ni ɣöö wi̱i̱ ka̱n ni telephone ni yɔc ji̱ ni nak kɛ kɛ wa ji̱ wä ber. Nɔmɔ ci jɛn duɔ̱ɔ̱p ëë jakä ji̱ kɛ jɛ. Go̱r nɛy ni ɣöö wä lätni ni la̱tdu lunyni jɔk kä kɔ. Cä gɔaa ɣöö bi rɔɔd wä ja ba moc kɛ buɔt. Ɛ jɛn ɛmɔ thilɛ yɛ duer kä mɛn ci tuɔɔk gua̱a̱mɛ cɛ puɔ̱nydun cɛ jɛ cop. Ɛn la lo̱k kä ko̱r duun a ca ŋuɔk ɛ duŋ Ethiopia mɛ. Kɔ ca na dia̱ nak ɛ lɛm lɛm ni ciaŋ. Ci mi gɔaa. Ci lɔc tɛth kɛ ciɛ manädan. Ŋä wä ji̱ bun. Puɔth ɛmɔ wä kä yɛ ca ruac ɛlɔ̱ŋ ciɛn yɛ bi nöŋ yɛn ɛ tɛn go̱o̱r ɣä dee ben. Ciɛn yɛ bi nöŋ rɛc because ciɛn ɛ go̱o̱r ba bɛ lat kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri kɛ liw. Ciɛn bä kɔ ba bɛ lɛl jɛ palɛ ɣöö cuɛ te nɛ kä cɛ tuɔɔk nɛ kä ci ŋak ca ŋak lɛl nɛ banɛ kɛ ben jek cieŋ dɔŋ. Ci na nin ɛn yom diŋ cɛn nin cɛ moc kɛ ŋa̱t. Cɛ moc kɛ näp thian mi di̱i̱t. Ɛn pay mɛ jɛn pay ɛ li̱w kɛ gua̱a̱r kä ci ma li̱w kɛ jɛ kä ci nyi ma li̱w kɛ jɛ kä ci gatdä li̱w kɛ jɛ. Every year like that la go̱o̱r ro̱o̱ dee tekɛ ta̱a̱dä cɛn go̱o̱r dee ruac kɛ na. Ci duŋ December 15 rɔɔdɛ ben nyɔk mat thi̱n. Ɛ te ca ben nyɔk jɛ luɔc thi̱n kɛ jɛn December 15. Ɛ nyɔk nakɛ nueeri kɛ jɛ. Ala ɣöö ca plan ɛnɛ diaal ɣöö nɛnɛ bi nueeri a wiee kɛ jɛn pay ɛmɛ. Ko nyieth a kua la̱t. A ca lät ɛ Kirmith kä a thɛl lɔc ram mi tɛth kui̱ni diaal. Ɛn raan mi ci kɛn ji̱ jɛn gɔ̱p gua̱n näk ni diɛn kɛ na ɛn ɛmɔ. Ɛ kɛn a näk. Dun a ko̱r mɛ ci bi luäŋ kɛn without you. Ji̱ ram mi kulɛ tekä Facebook. Kä mi wä kɔn ni tekɛ kɛk mi gɔaa mɛni ji̱ ram mi tekä Facebook gua̱a̱ mɛ mɛ guic ɛmɛ. Bi gua̱rku ti kan ka̱m mi bikɛ yian ni ji̱n. Bi gua̱rku ti kan ka̱m ji̱ bikɛ yian ni ji̱n ni gua̱a̱ mɛ kɛ tɛth lɔaac ji̱ tac lɔcdu kɛ ɣöö ba ji̱ luɔ̱th kɛ ɣöö ɛn dhɔk run mi ci ji̱ kɛ cikɛ buɔ̱m la ti kɛ kɔt cäŋ kä Kuoth i̱ cakɛ kɛ la ji̱ li ti gɔ̱ɔ̱k gɔ̱ɔ̱k nɛnɛ. Ci na dee cieŋ ala can kui̱ni diaal ci do̱o̱ diaal ri kulɛ mat. Ikɛ wee bi nuɔ̱ɔ̱ri a wiee every day. Nɛmɛ bi wuc ni kɔn. Whether nani bi min ram mi nan na lät bɛ lat. Nuɔ̱ɔ̱ri a kuɔk kɔn nɛ kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri a ran a ci lo̱k. Thilɛ gɔaa bi lany thi̱n. Ɛn nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi ca dap bi nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri this time mi ca i̱ dap bi ji̱n nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋi̱i̱c yɛ ji̱n nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn ni ciötdu piny. Yɛn ni ciötdu piny. A jɔc mɛ ɣöö ko̱r mɛ ji̱ number one thi̱n. Whether nani wala thia̱k i̱. Leni mɛ nhɔk mɔ kɛ group tɔt i̱ jek ɔ. Tana dee yak every day. Kä dhɔal mɛ bi loc kɔn. Kä nɛ diaal i̱ nyieny kɔn ti tekɛ wat ti te dɔɔr ci mɛ ti kɔn dɔɔr ɛ bä. Kä they do their best. Ran ci la rɔ yɛ ŋɔ̱a̱ŋ community ŋu la nama tuɔk wala ban mi dɔ̱diɛn nyɔk rɔ nyɔk tuɔk tuɔk kɛ ti tek kä ji̱ ram kɛl thi̱n ji̱n part of it. Thɛl gua̱ bi lany thi̱n. You need to put up with it. Yɔn ni ciöti piny bi lar ɣän ɛnɛ no matter what ta̱thi̱n thi̱n wala ciën ti thi̱n ŋot ɛ jäkä. Kɔ gat kutɛ bi ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱n ti mi ken i̱ kɔn yiec ji̱n wi̱c muɔ̱n. Ci kɛn bi lɔ luɔ̱ŋ kä mi kɛn luɔ̱ŋ kɛn lɔ luɔ̱ŋ bakɛ lɔ thuk kulɛ gat ni a thuɔ̱ŋ ni kɔn kɔn nɛy ti. Ci kɛn ɛ luɔ̱ŋ kɛn ci ɛ man ni dan. Thuɔ̱ŋ ni jɛ. Love you all. Bye.